Елбасы Нұрсұлтан Назарбаевтың бастамасымен жүзеге асып жатқан рухани жаңғыру бағдарламасы бағыттарының бірі жаңа гуманитарлық білім қазақ тіліндегі 100 жаңа оқулық жобасы шеңберінде болашақ ұстаздарға қажетті бірқатар оқулық аударылды. Соның бірі танымал педагог-психолог Дейл Шунттың оқыту теориясы білім беру көк жүйеге атты еңбегі. Оқу құралы білім беру теориялары мен қағидаларына шолу жасайды. Концептілер мен ғылыми зерттеу нәтижелеріне жаңаша көзқарас ұсынып, түрлі бағытта талдау жасайды. Кітап білімнің жаңа мазмұны, әдістеме мен осы саладағы қазіргі технологияларға қызығатын оқырманға арналған.